Witam was rostomieli. Dzisiaj gołdą dla was Alan, a połosprowią wam Łożyce Stradońce, a jej młynach. Pytam was do naszego filmu. Po naszemu rzeka flus Straduńka. Po czesku bezmaź jednako, Straduńka. Po polsku Stradunia. Po niemiecku Straduna. Je to lewostronny dopływ Łodry, który ma 37,83 km. Źródło moł w wybliżu wioski Lwowiane, a ulezienie do Łodry na północ od wsi Stradunię. Płynie ona bez województwa opolskie. Źródło moł plac w obszarze chronionego krajobrazu Las Głubczycki, przepływał bez kraj Zgubczycki, Prudnicki, Kędzierzyńsko-Kozielski a Krapkowicki. Wioski Kazimierz, Wróblin, Związtowicy, Twardawoł, Walcy, Mychnicą a Stradunią. W Związtowicach przepływał pod drugą numer 40, a w Straduni pod drugą numer 45. To źródło tak richtig bierze się z Płaskowyżu Głubczyckiego. Kiedyś wąschań też zaklucymy, a nagromy film. Na rzece było mocka młynów bez mała w Twardawie, Dobieszach, Kamionce, a u nos w Straduni. Dzisia baży wam po osprowią łomłynach w Straduni, a tak genau to łomłynie wierchnim, bo był też młyn spodni, no ale podwiel to zrobiam, to łodową głos Junkowi Sotorowi. Jako że mamy dostęp do wielu map ze starych czasów, możemy wam też pokazać, jak wyglądały właśnie te nasze młyny w Straduni, Kamionce i Mychnicy, kiedy się omawiamy. No i ta rzeka Stradunia, bo jak wiecie, nie inna rzeka Odra. I no mamy też małą rzeka Stradunia, która właśnie wokół tych naszych wsi płynie. No i na nich się znajdują te młyny wodne. Oczywiście, no jak wiecie, teraz już nie ma tych młynów funkcyjnych, czyli ino są jeszcze nieraz już zaniedbane, albo no akurat odnowionych nie ma, ino jakieś pozostałości. No i tak już zaczynając od Straduni, tak macie tu na tej mapie z 1770, jak można zauważyć, już samocie Naleszany und Straduna, czyli to nazewnictwo ono się trochę różni. A z czego to się bierze ten podział? Jak wiecie teraz, że jedna wioska, jej Stradunia. A kiedyś to już były tak by dwie różne. Można tak powiedzieć, bo to też ludzie też to obecnie odróżniają, nie? No i tak mamy, popatrząc po lewej stronie jeden młyn, dalej po tym wiele już po prawej stronie, jak widzicie, ta ulica, jak właśnie ta wioska była typowo ulicówka, jak to kiedyś było zbudowane. No i mamy dalej drugi młyn i potem dalej fajnie ta rzeka już meandruje do góry. No i tam mamy Mychnica, moja wioska. Mychnica też typowo ulicówka, w centrum kościół, ale co ciekawe, macie po środku granica. No i to jest istotne, bo Mychnica już miała tak by, no to był inny land, tak można to nazwać, bo ta granica była wiążącą. Tak samo Stradunia już należała pod parafia Brożec, bo ona nie miała swojego kościoła i no jak widzicie, są jakieś krzyże. No a Mychnica już miała kościół, no i tak samo Kamionka, Poborszów, Mychnica to była jedna parafia. No i mamy w Mychnicach jeden młyn, no który istniał, można powiedzieć, jeszcze bardzo długo, bo to jest i to tam rodzina Gach to prowadziła, no ale wiadomo, to pokolenie młynorzów już ten wymarło, no i teraz już ten młyn tylko stoi, bryła i już nawet tej odnogi, bo jak widzicie, ta rzeka się podzieliła i do tego młyna była taka młynówka poprowadzona. Tego też już nie ma. Już to zanikło i no jest jeden ciek Straduni, bardzo wąski. Kiedyś ta rzeka była dużo szersza. No i co dalej? No i ta rzeka, widzicie, fajnie dalej meandruje, taką dolinką oczywiście. Już my są w Kamionce. I w Kamionce mamy następny młyn. Obecnie to tam już jest bardzo zaniedbany. Jeszcze coś tam, jakieś śladowe właśnie ilości tych
tego młynu no istnieją. No ale to już nie funkcjonuje. To zaś należało do rodziny Mróz. To byli też bardzo bogaci ludzie. Jak wiadomo, Mynoż to był kiedyś bardzo bogaty człowiek. I no musicie wiedzieć, to był we wsi kluczowy człowiek, no bo we wsi każdy był folwark. Tak macie w Stradunii i w Mechnicach są 2 folwarki. W Mechnicach nie ma go zaznaczonego, ale on tam był wele kościoła, trochę na dół, jak widzicie te zabudowania, tam był folwark. I w tym folwarku wiadomo pan, czy na szlachcic, czy grof, jak to różnie nazywają, te właśnie te młyny należały też do niego. No i to zboże, które ludzie wyprodukowali na tej płaszczyźnie, mogli właśnie w tych młynach zmienić mąka, przemielić, no i dalej sprzedać. Bo jak wiecie czy nie, przez Mechnica właśnie Stradunia to był główny szlak handlowy tu, po prawej stronie Odry, z Opola do Raciborza. I właśnie to był też kluczowy element, bo to pozwalało tym ludziom na handel po prostu. Tak samo w Mechnicach jeszcze były i byli krawcy, i byli kowale. No i to se dalej, to se kręciło. I tak roztomili, że wam pokrótce omówił nasze ziemię, jak to są z tymi młynami. A dzięki temu właśnie, że mamy taki dostęp do takich map, to jest duże nasze ułatwienie i możemy dużo ciekawostek znaleźć, jak to kiedyś wyglądało, bo kaj teraz cofniemy, czy tam do roku 1750, czy do roku 1770. No i tu daleko nie szukać. Popatrzcie tu na prawą stronę tej mapy, jak trochę przejedziecie w kierunku tu Grocholubia i Brożec. No i samocie wielkie stawy, których już teraz nie ma. Grolsteich, tak jak tu macie nazwa niemiecko jeszcze. Tu oczywiście te nazwy niemieckie to są nazwy po prostu tych ludzi, co mieli tam, co do nich to należało. No te proste, nie? A teraz już obecnie tego nie ma. To zanikło, bo to już widzicie, to już powoli to zanikało. Już na tej mapie starszej, 1750, te stawy były większe i to było widać. Ale no tego już teraz nie ma. Tak samo tych wielu rzeczy, co na tych mapach idzie znaleźć, tego już teraz nie ma. A dzięki temu, że takie coś mamy, no to możemy też wam to pokazać. I to jest to, słuchajcie, tak chcemy działać, żeby wam pokazać trochę naszego świata, ale nie ino tego, co jest teraz, no tego, co było kiedyś. To jest istotne. My musimy pamiętać o swoich korzeniach, jak to kiedyś wyglądało, trzymać swoją tożsamość, no i nie zapominać o tej historii. Nieraz żyjemy w jakimś miejscu, a nie znamy jego historii. I dzięki takim mapom czy zdjęciom starym możemy ją odkrywać. No i tak to po naszych wioskach też było. Możemy teraz już na to wspominać i to, co było kiedyś. Już młynów nie ma. Ubolewam nad tym, że nie ma takich fajnych, richtig odnowionych u nas, jak w niektórych wioskach się obserwuje. No i tak my mówili, Straduna, Naleszany, bo to musimy odróżniać. To były 2 różne w tamtych czasach. Obecnie to już jest jedna wioska, Stradunia, dalej Mechnica i Kamionki. To też była różna nazwa, bo były Kaminezy, teraz Kamionka, potem były Kamionki jeszcze. Te nazwy one były pisane ze słuchu. Podczas opracowania tych map to było głównie pisane ze słuchu. No i one mogą być te nazwy trochę se różnić. Ta mapa akurat jest lepsza niż ta, jak ostatnio pokazywał, Flusy. Te nasze Dzieszowice-Fere und Januszkowice-Fere. Bo to jest mapa już 20 lat jakby do przodu. I ona jest trochę dokładniejsza, już trochę bardziej taką richtig wiarygodną, jak to mogę nazwać. No i tak będę się z wami żegnał. Korył was Janek Sotor. Pozdrawiam was serdecznie i do zaś. Młyn Wierchni jest jednym z najstarszych w naszym wojewodeszafcie. Nastanie młyna jest datowany kaś na rok 1524 podług dokumentu hercoga von Oppeln. Einzyceram był młynarz Kazik, no ale mu za dobrze nie szło. Nieskorzy einzyceram był Daniel, któremu udarzyło się w 1615 roku sprywatyzować młyn, a uzyskać do niego pełny recht bez ingerencji szlachty. Jednakoż pun ziemski raz na rok winszował se dowkam a mąkam od niego. Miano Kazik, po polskiemu
Kajzik, po niemiecku Kajsik albo Kajzik, bez lata było roztomancie szrajbowane. Za wojen śląskich w latach 1725-1767 był dalszy Daniel Kazik, syn Daniela I. Młyn przed przebudową był całki z drzewa, napędzani kołoma wodnymi. Już nie banam rządził wum sam z czego gnał je zrychtowani ten młyn. Jakie małtajly, bez to byłoby to nie do spokopienia dla niekierich, to trzeba einfach widzieć. Tutaj niestety to się nie zachowało. Po roku 1800 budynek został przebudowany bez drugiego syna Daniela, Józefa. Na drzewiani bolce, na takim idzie powiedzieć dylu, wrażuni został napis z informacją o remoncie. Zostały wprowadzone też żelazne elementa do młyna, co by wyprofitować czystszą, a lepszą mąkę. W 1901 roku młynarz Franz Kazik musiał wyrojmować koła wodne, młyn potracił swój urok. Zamiast tego przykuplowali do niego turbiny, dzięki którym jakość roboty się poprawiła. W 1907 roku Franz Kazik przedał majątek swojemu swojałkowi, sąsiadowi Francowi Lipce. Po 400 rokach młyn przelazł w ręce innej familii. Po Francu Lipce młyn przejął syn Józef. Ten jednakoż pod drukiem Regierungu Hitlera umienił familijne miano na Lindhofer. W 1943 roku Józef Lindhofer dostał powołanie do armii. Upadł w 1944 we Francji. Po II Weltkriegu w latach 1946-1947 młyn przejęło państwo polskie. Nowy młynarz to był Polak przydzielony bez państwa i osiedlony w młynarskich pomieszkaniach. Tak pokrótce do kupy z Jonkam omówią, że wam nasze młyny i obaży jeden młyn wierchni w Straduni, a Janek baży całokształtnie wam omówił, o co chodzi z tymi naszymi młynami na Życe Stradońce. Filmy o Życe naszej będą podzielone na kilka takich tajlików, idzie powiedzieć. Ten pierwszy to jest baży taką teorią, a kolejny to baje praktyka. Co zrobić, żeby retnąć na naszą rzekę, co zrobić, żeby jej pomóc, żeby to jeszcze jako fungowało, a pogadamy też o tym, co już nie idzie zrobić, do czego się już nie powróci, do młynów na przykład. Chociaż też podejmiemy się dyskusję, czy by szło zrobić jakieś muzeum o młynach na Życe Stradońce, czy by nie szło zebrać tych historii, tych wszystkich narzędzi, tego wszystkiego. O wszystkim idzie dyskutować, ale co by szło zrobić, to się okaże. Chcę już was prosić do tych naszych filmów, co będą. A na dzisiaj to pokrótce by tyle było. Eli wam się podobał ten film, to zostawcie nam dźwigniony kciuk, a szkrefnijcie też coś tam od siebie w komentarzach. Jeśli byście chcieli, to możecie nam też wspomóc finansowo na Patronite albo bezpośrednio na konto. A na dzisiaj to by było tyle. Chówcie się i do zaś. Ciao.